Биһи олохпутугар кэлбит ити улахан тургутуу биһиги итини өйбүтүнэн, эппитинэн-хааммытынан ылынабыт. Итиэннэ ити улахан охсуута суох диэн хас биирдиибит олоҕор охсуута суох аастар диэн туох баар үлэбитинэн-хамнаспытынан дьоҥҥо-сэргэҕэ сыһыаммытынан итиэннэ былааска сыһыаммытынан кытары итини биһиги көмөлөһө сатыахтаахпыт диэн. Оннук өйгө-санааҕа бары даҕаны кэлэн эрэбит. Туойдахха биһиги тоҕуонустаһалларга буолан ааспыт ыйама-дьаама биллибэт сыллар этэ, онно ким да биһиэхэ тугу да быһаарбатах кэм этэ. Онно киһи биир көрүүлээҕэ, биир санаалааҕа биллэр кэмэ кэлэр эбит диэн дьон үгүстэр өйдөөбүттэрэ. Онно эн олоххо хайдах көрүүлээҕин, бигэ тирэхтээҕин, көнө сүрүннээҕин хаама суолталаах буолар эбит. Ото бу билиҥҥи бу биһиэхэ тирээн кэлбит быыһык кэмҥэ итиннэ биһи кырдьык отучча сыл устата араас омук малыгар-халыгар, табаарыгар ол буйгутугар быйаҥар диэн үөрэнэ быһыытыйбыт уонна ситиһиитигэр билигин биһи үөрэнэ аалбыппыт быһыытынан биир-биир онтон били тэйэн бардахпыт аайытын кыра оҕустук хайда эрэ бэйэбитин сананар турук хас биирдиибитэр баар быһыылаах. Онон баран ол иннинэ биһи хайдах олорон кэлбиппит онто суох диэн. Ол ону биһи өрүү биһиэхэ олохпут баайа буоллаҕа дии билиибит. Олорон кэлбит олохпут ол аата биһиги бу олоххо бэйэбит баайбыт, ситиһиибит, билиибит, көрүүбүт. Онон биһи долгуйуу уохтаахпыт итинтэн. Ити интернет ситимэ ол бу араас ити эйгэлэр суох буолуохтара чөл хайдах буолабыт диэн били кэпсэтии эйгэтигэр, сэлэһии эйгэтигэр, аан дойдуну билии эйгэтигэр түргэнник күүскэ уонна хаҥаҕа киһи түргэнник үөрэнэрин быһыытынан үһ олохпут сорҕотун курдук ылыммыппыт ботучча сыл кэнники сүүрбэччэ сылга күүскэ киирдэҕэ дии. Онон була билигин дьэ биһи өссө инники өттүгэр хайдах буолуоҕай ити диэни хас биирдиибит эмиэ ырыҥалаан көрөбүт уонна ким эрэ биһиэхэ оннук диэн быһааран биэриэ диэн итини биһи кэтэспэккэбит бэйэбит онно бэлэмнэнэн өй-санаа өттүнэн итиэннэ холобура билигин биир тас эйгэттэн тас дойдулартан биһиги баҕабыт хоту ол ас-үөл үөрэммит аспыт үөрбүт баайбыт буолбут кэлиэ суоҕа. Ол иһин буола биһи бэйэбит оҥорон таһаарарбыт аспыт, эппит, үүппүт бу бэйэбит тыа дьоно ииттинэн олорор майгыбытын күүскэ олоххо киллэрдэхпитинэ оччоҕуна биһи бигэ туруктаах син биир буола туруохпут диэн. Итирдик онон уолуһуйбат умуттубат өй-санаа биһигини киһини эмиэ бөҕөргөтөр уонна онно бэлэмниир эбит. Ити биһи улахан айаҥҥа дуу эбэтэр туох эмит буолуохтаах буоллаҕына киһи эрдэ бэлэмнэнэрин курдук туох эмит күүскэ тургутан көрүү кэлэр да буоллаҕына киһи ону уолуһуйбакка ылыныахтаах туодака өй-санаа аятхаан онно бэлэм буолуохтаах. Оннук буолар даҕаны өрүүтүн. Ол иһин биһи өбүгэлэрбит улуканнаах ити сэриини хайдах туораабыттара биһи ийэлэрбит, аҕаларбыт, эбэлэрбит барытын нөҥүөлээн туораан ол кинилэр ити бөҕө санаалара олоххо көрүүлэрэ бу биһиэхэ туһалыы туруохтаах үөрэх буолла. Үөрэх. Онон биһи онтон олох уолуһуйбакка бу олоххо чиҥ көрүүлээх буоларбытын ситиһэ сатыахтаахпыт. Иэрэҥ-саараҥ өй-санаа мэһэйдиэҕэ, хаһан даҕаны иэрэҥ-саараҥ санаа диэн ити хайа өттүн тугу таларын эбэтэр ити тастан киирэ турар элбэх сонун ол онтон дьиҥ киһи бэйэтигэр сөптөөх уонна бу сөптөөх билии диэни кыайан талан ылбат түгэннэр эмиэ баар буолаллар. Ону эн бу олоххо кырдьык бигэ көрүүлээҕин, чопчу санаалааҕын онтон быһаарар суолталаах буолар итинтэн. Биһиги бу уһук хотугу дойдуну иччилээн олорор омукпут. Ол быһыытынан биһиги историяда киирдибит, киирбиппит. Итиэннэ аан дойду цивилизацията хайдарыгар биһиги киллэрбит кылааппыт ити хоту дойдуну иччилээн олороһун диэн. Ол аата биһиги иччилээһин диэн манна бу тыйыс тымныылаах олох аҕыйах ый сайыннаах дойдубутугар сүөһү, сылгы ииттэн, таба ииттэн, бултаан-алтаан олорбуппут ити биһиги дьарыкпыт, сүрүн дьарыкпыт. Ол дьарыкпытын хайа да кэмҥэ төһө да сайдыы хайдах да кэллин биһини олоҕу ыһыктыахтаахпыт. Бу олоххо оҕустарбат курдук ити хайысхатын өрүү өрө тутан хайыннаран бардахпытына дьарыктаннахпытына уонна олох илиибитин ыһыктыбакка үлэлээтэхпитинэ эрэ биһиги бу тургутууну омук быһыытынан, норуот быһыытынан олох аһарыныахпытын сөп диэн. Итэҕэл диэн саха хайдах итэҕэлэ суох буолуой, итэҕэлэ кырдьык баар этэ, бэйэтигэр кистэнэ сылдьыбыт итэҕэлэ. Ол итэҕэлбит биир сүрүн көстүүтэ биһиги улахан ыһыахпыт. Итинник итэҕэллээх, билиилээх, улуу бырааһынньыктаах омук хаһан даҕаны билиитэ суох буолбат. Хантан кэлбит билиини ити? Ити былыр-былыр биһи өбүгэлэрбит олох быста сыһа-сыһа салҕанан, өлө сыһа-сыһа сүтэн, ити үрдүк норуоттарыгар олох харахтарын харатын, дьүккэтин харатын курдук харыстаан илдьэ кэлбит билиилэри ити кэлэн турар. Ону уолла өссө да үөрэтиэхтэрэ, чинчийиэхтэрэ, өссө атын омуктар онтон билии сомсуохтара турдаҕа буолуо. Бу баччаҕа диэри биһи олоҥхобут итирдик Хаха олох Ойуунускай этэн аһарбытын курдук оҕо эрдэҕинээҕи айымньыта диэн хаханы оҕо эрдэҕинээҕи былыргы айымньытын быһыытынан этэр. Онон ити Өй-санаа өттүнэн биһиги төрүт билиибитин, итэҕэлбитин, үгэспитин өрө туттахпытына биһиги эмиэ иһин биир тирэҕирэрбит баар буола туруоҕа. Атын өттүттэн ити мааҕын этэн аһарбытым курдук элбэх билии киһи ол дьиннээх билии эбитэ дуу, ымыйа билии эбитэ дуу кэлэ турар буоллаҕа дии. Ол онтон биһи сүмэтин сүөгэйин саамай бэйэбит олохпутугар туһалааҕын сомсон ылар гына ыларбыт бу биһиги дьиҥ бэйэбит билиибитигэр тирэҕирэн ону булан ылыахпытын сөп. Бу биһиэхэ сахаҕа сөптөөҕө дьиннээх туһалаах буолуон сөптөөх туһуохтуур диэн ырыҥалар. Онтон саха бэйэтин билиитин билбэт буоллаҕына, атын омук киинин бэйэтигэр килэринэ аастаҕына, оччоҕуна ол олох атын буолар буолла. Онон ол билии бу манна биһи дойдубутугар туһалаабат билии буолар. Манна хайдах халайынан олорорбутугар ол туох даҕаны туһата суох буолар. Онон биһи тирэҕирэрбит эрэ бу биһи дьиҥнээх билиибит, биһиги өбүгэлэрбит илдьэ кэлбит билиилэрэ, өйдөрө-санаалара. Ол хас саха ыалыттан саҕалаан аҕа ууһуттан, ийэ ууһуттан итинник биһиэхэ ити билии иҥэн кэлэн хаалбыт. Саха итэҕэлэ хаама улахан чыпчаал көстүүтэ бу биһиги ыһыахпыт диэн. Бэс ыйыгар биһиги айылҕаҕа таххаммыт үҥэр-сүктэр сүгүрүйэр үрдүк айыыларбыт ааттарын ааттыыр, кинилэр диэки хайыһар, сирдээҕи түөччүлэрбитин кинилэр диэки хайыһар, ытык өбүгэлэрбит сырдык сыдьаайдарын чугаһатар кэммит бу биһиги итэҕэлбит хаамай муҥутуур чыпчаала. Тоҕо биһиги хайын аайы ыһыаҕы тэрийэ сатыыбытый? Тоҕо бу уот оттон үҥэр-сүктэр, алгыс этэр майгылаахпытый, үгэстээхпитий? Буолла дьэ бу иһитиннээх итэҕэлбит бу хаамай чыпчаала быһыйдьар диэн. Онно атын даҕаны чинчийээччилэр этэн аһарбыттара, суруйбуттара билиҥҥээҕи биһи билэбит. Бу хаха сааһыламмыт итэҕэллээх омук эбит диэн. Саха өрүтүн өрө биэрэн олорор өттүн тутуһар буолар. Санаа түһүүлээх өрүтүн самнарар. Хатаммат өттүн саҥарар киһи дьиэтин салгынын киттитэр. Ол иһин мөкү хонуннаах, куһаҕан кэпсээннээх, наар сатамматы үөтэ сылдьар киһи дьиэҕэ киирдэҕинэ, ол ону буойар буолаллар. Эн ити куһаҕаны бу мин биһи дьиэбитигэр саҥарыма диэн. Дьиэ халгыны киртийэрин аха билэр. Эбэтэр ити телевизорбитинэн арааһынайынан ол-бу куһаҕан буолуутун кэпсии турар сонуннар. Холбонон турар буоллаҕына телевизор наар ити иэдээн буолбутун, өлүү-сүтүү таххыбытын кэпсии турар буолла дьиэ халгынын киртитэр. Ол иһин өрүү өрө биэрэн олорор өттө диэн үчүгэй өттүн үүнэр-тахсар, сайдар өттүн, туора саҥаны айар-кэрдэр өттүн тутуһар буоллахха, дьиэҕэ даҕаны киһи сэргэхтик сылдьар буолар, үлэҥ-хамнаһын да табыллар буолар. Онон дьоммор-сэргэбэр холобура бу бэйэм үлэбинэн, урукку үлэбинэн 60 татаха тыһыынча киһиэхэ көмөлөспүт, сүбэ-ама биэрбит буоллахпына бу 14 сыл устата 60 татаха тыһыынча киһи бу миигин кытары кэпсэтэн, тылбын-өспүн истэн, бэйэлэрин кыһалҕаларыгар сүбэ-ама ылбыт буоллахтарына, мин билигин дьоммор-сэргэбэр эмиэ хайыһар кыахтаахпын дии сананабын. Айыыһыт хотун бу орто дойду уйгута быйаҥа диэн, баайа байылыата, үтүөтэ кэрэтэ диэн. Айыыһыт хотун салбырҕастаах суола арыллан, Иэйэхсит хотун илбиргэстээх Суола тэлэллэн, Дьөһөгөй тойон уруйдаах суола тобуллан, дьоммут-сэргэбит дьиэлэригэр-уоттарыгар тэлгэһэлэригэр өлбүтүн киирэ биллэ турдун диэн сылаас салгын тыыннаннын, итии салгын илдьиттэннин, өҥүрүк куйаас үктэллэннин диэн дьоммор-сэргэбэр алгыс тылбын аныыбын.